Pinanginutan ninda Congressman Joey Sarte Salceda asin ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. An taking kang 873 ng mga bagong ilihir na barangay asin sangguniang kabataan official sa tercer distrito kang Albay. Pasado alas 3 ng hapong kasudma, Nobyembre 16. 97 ang mga nanumpang punong barangay asin SK chairman. Mantang sa 179 man ang nanumpang barangay kagawad nagikan Banwaan kan Pulanggi asin Uwas. Saro sa mga nanumpa si kagawad Elvis Oliva kan Basud Pulanggi Albay. Asigurasyon niya, gigibuon niya ang sa iyang makakaya nga ni makatabang sa mga kabarangay. Siyempre marami tayong mga obligasyon na dapat gampanan sa barangay. Also, barangay kagawad lang naman po ako. So, kailangan kong magsilbi talaga sa tao. Para man sa 22 anyos na SK chairwoman kan Barangay Amas Uwas Albay na si Kylie Budoso, sisiguro niyang magkakaigwa ng transparency ang sa iyang paninirbihan. Asin bukas siya sa anuman na opinyon, nganing magkaigwa ng pagkasararo ang mga kahubenesan sa saindang barangay. Communication, dapat hindi mawala sa kabataan. Kasi kapag nawala yon, parang wala lahat. If a leader ka, dapat concerned ka sa kabataan na yun. Niririnig mo lahat ng mga opinyon nila. Mientras tanto, ugma si Kongresista Jill Bungalon kan ako Bicol Party List, na mahiling na nagkasararo ang lambang opisyal. Huli ta importante ini para sa pag-uswag kang sarong lugar. Let's always remember that public office is a public trust. Data po sa pagsayangon, so tiwala asin mandato na itinaw sa tuya kang mga constituentes ta. Dahil kung hihilingon ta, we were just given 2 years to serve, no, until December of 2025. So with that, ang hagad ko po sa sainda, kumbaga magtao po ng serbisyo. Bako sa na po serbisyo, kundi maray na serbisyo as hindi kalidad na serbisyo. Tangani na talagang magkaigwa po ng legacy of service and unity of purpose. Kasabay kang seremonya, ipiglatag man ni Congressman Joey Salceda ang sayang mga proyekto na syerto subot na matauning benepisyo sa kagabsan. Kung ano yung mga plano namin para maging compatible o mai-adjust nila yung direksyon ng aming economic strategy, pati na po yung paano sasakay yung kanilang barangay sa economic strategy. Mientras tanto, kasubong aga, ginibo man sa Libon Makapagal Gymnasium ang oath-taking ceremony kan mga bagong ilir na barangay officials, kan 47 barangay sa Banwaan kan Libon. Presente man sa seremonya ang mismong alkalde kan Banwaan na si Wilfredo Marunilla, na nagirasman kang sa iyang mensahe sa mga bagong ilihir. Parte na po sinda kan pagpakaray, pagpapakasog ang ekonomiya kan Banwang Libon. Kaya kay po ang kooperasyon at suporta sa mga programa kan LGU. Tayaon man ang suporta ko sa mga programa kan mga barangay. Ang seremonya, liwat na pinanginota ni Congressman Joey Sarte Salceda. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.